Madama ang matartarimaan ken mapapapintas ti sangot ti munisipyo iti ili ti Marcos, Ilocos Norte. Sigon ken ni Mayor Rufel Pambid, daytoy ket proyekto ti provincial government ang napunduan ti 2 milyon. Babaen iti panangidadaulo ni Governor Amy Marcos, daytoy ket karaman ti tourism project iti probinsya nga Ilocos Norte. Kalikagumpay ti municipal government ti ili ang Marcos ang ma-rehabilitate ti Imelda Park. Adaytoy ket nayon a pangawis kadagiti turista nga agturong iti ilida. Inayon ni Pambid asapay kuma ta iti kabita na panawen ket marugyan tumatan iti pan nakapabaro ti munisipyo kalpasan iti pan nakaisagana kadagiti dokumento ti land title tinagtakderan ti munisipyo ti Marcos, Ilocos Norte. Actually, Apo Joey, ada iti project iti gobyerno probinsyal nga dodolwan ni Ma'am Amy. So iti tourism project na alam makita tayo mat nga talaga nga pa tiki kon ni Ma'am talaga nga papintasin natin every municipality kapura ti talaga nga pampamesa na ti turismo tag nga matrak mo digiti po nga turista nga umay ti kada iti probinsya ng Ilocos Norte. Yaman tayo ta ada iti 2 milyon nga iti gobyerno probinsyal nga para iti rehabilitation dati Plaza Meet. Adan to fountain na, sir? Oo, da fountain rejay kun adan to ti landmark ng Marcos ti baba ti monumento nga po Mariano Marcos. Well, sir, so ada iti counterpart iti LGU Marcos kada iti nga proyekto? Awan iti counterpart iti gobyerno municipal ta dati ka 2 million madlaan sinagot amin ti province. Tindula ko pati munisipyo min ket dayjay aking babang partes ti plaza tahamat nga na-include dayjay so tumat dayjay ti obraan ti munisipyo tapno agpadadan to madlang kada ti sango mi nga mapabaro tapno napimpintas madlang iti buya iti sangwanan iti munisipyo mi. So sir, daytoy ket may convenient nga ta daytoy arara paapen ti LGU Marcos nga pan pabaro iti munisipyo ti Marcos, sir? Awan, napintas lang natin nga pangruganan na po Joey ta barbareng next year. Marugyan to baton ti panakapapintas dati munisipyo main ta idi. Dati inyo suot iti munisipyo din nga umutang kami iti bangko nga pang-develop dati munisipyo main. Barbareng laeng malpas ka digiti adong problema barbaring adan tumot lang iti counterpart iti gobyerno probinsyal tapno basit dayjay utang mi iti bangko kasi iti inkwami di ket 40 million iti panaka-develop dito nga munisipyo ko napinaslaw na yun no ikan na kami to ti share iti gobyerno probinsyal iti orisang kabasit lang nga porsyento kung makakit daw kami to ti national kasi adda pwede impasa mi iti DPWH nga tourism project mi ngamin para 2019 dati 2020 dati panaka-rehabilitation dati Imelda Park project iti munisipyo ket indubli mi nga impropose manan iti DPWH tourism project ta barbaring lang maprobahan ta sabi ko maprobahan mo lang. So sir, subyanan taman ngamin ori lang sa kabasit nga update detoy papel nga minin, sir, ti munisipyo. Unta tila ang problema mi lang amin iti appraisal dati munisipyo min kun dati land title kasi na yun unak nga naibaga kami ni din ta imunan nga naging inquiry iti munisipyo iti DBP namang pautang kada kami ket naprobahan iti problema nagka-problema kami iti COA nga iti ustumot ti rason iti COA hanggang mabalin basta latan rupon ti munisipyo public property ay government property so nag-secure kami ti papabeles kun jay nga naamon mi nga ti munisipyo mi ket hamot pa gayam nga naititulo nga bagi ti Marcos region ti adapel lang ije La Union region dati papeles mi ketas engani tata awan pa iti update na. So ipapaalis to tayo, sir, tapos ni kasta. Napanya po assessor mi idi napanya ipalpalo up dayjay papeles mi tapno ada iti isubmit mi ije COA probanda kami